Konvensãu el é stremamenti inpurtanti pa un konjuntu di kuzas, até purki el ta djuda el ta djuda-bu restrutura un konjuntu di kuzas ki sta mal. Odja, MPD tinha un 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 statutu antis di Ulisses txiga presidenti di partidu, undi ki kualker grupu pode poi elementus na kumison pulítika. Parse-m até tinha un métudu di onti pa ileison di elementus pa kumison pulítika, né? Direson nasional, mesma koiza. Pa sekretariadu di partidu, era mesma koiza. Tudu era feitu ileison. Ileison pa pa bu pa bu txigaba la, bu pesoas ten ki skodjeba bo, é ka atoa. Bu ka bu ka ta konsigiba entraba nun kumison pulítika o nun kalker órgons di partidu si bazi ka skodjeba bo dentu di konvensãu, né? Bo bu ta ilejeba delegadus pa konvensãu, delegadus ta ba konvensãu, es ta skodjeba bo pa bu fazeba parti di kumison pulítika o di kalker kes órgons, bu pode konkorreba livrimenti. Ma Ulisses kaba ku el, e kel-li ki txeu algen ka sabe, i txeu militanti ka konxe kel kuza li. Ulisses ilimina kes kuzas un bes. Na altura, komu Ulisses tinha txeu popularidadi, E saíba di prizidenti di Kâmara e benha pa partidu, e teneba txeu popularidadi e apruveita di kel mumentu pa e faze un almofada a se volta. Kuza ki e faze? E panha statutu e e muda un konjuntu di kuzas na statutu. Kuza ki e faze? E torna e torna prizidenti un un todo poderozu, undi ki kumison pulítika é prizidenti ki ta skodje. Ta skodje ilimentus, né? Ta poi pa poi na na kumison pulítika. Direson nasional, Ulisses é ki ta skodje. Kumison di juridisãu di partidu, Ulisses ki ta skodje. GAP, ki é Gabinetu di Apoiu ao Prosesu Eleitoral, Ulisses ki ta skodje. Tudu kes kuza li é Ulisses ki ta skodje. Kuzé ki ta kontise? Bora ki bu kandidata pa un órgon na na Kumison Pulítika Rejional ô na kes otu órgons, óra ki kuzas ka kóre dretu, ki el Ulisses é ta manda da órdi, Abo bu ta manda un email, bu ta fla sin, oh, kuzas ka kóre dretu, el ta fla sin, rekorre a órgãos di partidu, ka bu bai Facebook, ka bu faze krítika, nós nu ten órgãos internus pa pa diskuti es kuzas li. Ma kual órgão internus? Órgão internus é só algen di Ulisses ki sta la. Bo bu ba kexa na algen di Ulisses, si é el ki sta ta prepara bu kama, bu ta atxa ma es ta ba konsigi rezolve-bu algun prubléma. Pur isu ki mi N sta ta faze prupósta na sentidu di motiva pesoas pa ten un konvensãu, ma ka un konvensãu di Ulisses i se grupu, un konvensãu di partidu, né? Un konvensãu di partidu undi ki ta restruturadu kel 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 bíblia di partidu, nau é? Undi ki pesoas ta ben ten direitu di ten un kumisãu pulítika di bazi di partidu, undi ki ki jovens ta pasa ta anbisiona na txiga lugaris simeirus dentru di MPD. Es ka ta ben la pamodi es ten ki ba faze amizadi ku Ulisses, ô es ten ki ba faze amizadi ku Olavo Correa ô ku otras pesoas pa es kunsa txiga kumison pulítika. Pur izénplu, si bu repara dentu kel kumison pulítika, é grupinhus di indivídus abilidozus ki ta sta la. Mas es é ka indivídu más brilhantis di MPD, es é ka intelektualmenti más pulidu, es é ka indivídu até más sériu, es ka ten ninhun tipu di indivídus abilidozus pulitikamente é ki txiga na kel strutura i ses trabadju é kuzé? Ses trabadju é ataka Cândido Rodrigues, é ataka João, é ataka Manuel, é kria kel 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 kuza pa proteje lideransa i mante ses lugar la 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 iternu, né? Mi nta atxa ma ma es guerra ki nu ki nu ki nu ki nu sta ben trava é na sentidu di tenta sobretudu muda statutu di partidu i ki pesoas tudu ki kre kandidata pa Kâmara Munisipais ta kandidata, es ta konkorre internamenti, es ta skodjedu komu kandidatu. Listas di diputadu ta ser feitu na bazi di partidu i nãu Ulisses Correia, pur izenplu, ki ta skodje tia di Luís Filipe li na Stadus Unidus pa poi kabesa di lista pa Merka. Un algen ki mal sabe fala, oji é diputadu di nason ta reprezenta un kumunidadi ki ten nunbrus di kabuverdianu muitu más txeu di ki kel ki sta na Kabu Verdi. É un vergonha, é un vergonha até pa partidu. É extremamenti gravi tudu kuza ki sta ta pasa dentru di MPD. Pur isu é ki N ta faze kes apelu li, né? N ta faze kes apelu na konvensãu, na sintidu di nu konsigi, primeru, muda statutu di partidu, dipôs nu ta ben faze kes otu batalha, si for nesesáriu.